Дзякую. Мяне завуць Ягор Казловіч. Я жыву ў аграгарадку Дуніўцы. Паслухайце, зараз я вам раскажу казку пра Муху-Пяюху. Жыла-была Муха-Пяюха. Мела яна каляску і шэсць камароў. Запрагла яна камароў у каляску ды паехала. Едзе на дарогу, едзе шырокую. Бяжыць мышка. «Добры дзень, пані. Як вас зваць, велічаць?» «Я Муха-Пяюха. А ты хто?» «А я Папаліца Скарбатуха. Сядай, паедзем разам». Едуць яны дарогу, едуць шырокую. Скача жабка. «Добры дзень, панове. Як вас зваць, велічаць?» «Муха-Пяюха, Папаліца Скарбатуха. А ты хто?» «А я Пасажалка Рагатуха. Сядай, паедзем разам». Едуць яны дарогу, едуць шырокую. Сядзіць на галінцы вавёрка. «Добры дзень, панове. Як вас зваць, велічаць?» «Муха-Пяюха, Папаліца Скарбатуха, Пасажалка Рагатуха. А ты хто?» «А я Паелка Скакуха. Сядай, паедзем разам». Едуць яны дарогу, едуць шырокую. Бяжыць заяц. «Добры дзень, панове. Як вас зваць, велічаць?» «Муха-Пяюха, Папаліца Скарбатуха, Пасажалка Рагатуха, Паелка Скакуха. А ты хто?» «А я Праздароў Скок. Сядай, паедзем разам». Едуць яны дарогу, едуць шырокую. Ідзе воўк. «Добры дзень, панове. Як вас зваць, велічаць?» «Муха-Пяюха, Папаліца Скарбатуха, Пасажалка Рагатуха, Паелка Скакуха, Праздароў Скок. А ты хто?» «А я Халодны Воўк. Усіх вас паем». Пачулі гэта камары, паехалі ў гору і паляцелі разам з каляскай. А Халодны Воўк паляскаў зубамі і пашоў далей ні з чым.